Биллэрин курдук, оҕо билиитэ кэҥииригэр, толкуйдуу үөрэнэригэр, сытыы булугас, өйдөөх буоларыгар кинигэ наһаа наадалаах. Кинигэҕэ киирдилэр кыра саастаах уонна оскуола оҕолоругар саха остуоруйалара. Манна бааллар кыыллар туһунан остуоруйалар, куттанартан атыны билбэт куобах муҥнаах туһунан остуоруйа. Бу кинигэҕэ аптаах остуоруйалары уонна күрдьүөс кэпсээннэри булуоххут. Күтэр уонна чыычаах дьукаахтар хайдах кыһыны туораабыттарын туһунан билиэххит. Күтэр ат оҥостуон баҕарбыт Бах-бах баҕа туһунан остуоруйа Биэс ынахтаах Бэйбэрэкээн эмээхсин кыыс оҕоломмутун туһунан остуоруйа Таал-таал эмээхсин туһунан бары сөбүлүүр остуоруйабытын ааҕыахха сөп. Албан саһыл эһэни кытта туохтан өстөөх буолбуттарын билиэххит. Уонна да элбэх остуоруйаны ааҕан билиигитин кэҥэтиэххит. Оҕолоор, ааҕыҥ, сайдыҥ, сытыы булугас буолуҥ.